1753 soll en Aarbechter um Keeler Bierg an den Äscht vun engem Bam eng Statu vun der Muttergottes fonnt hunn, eng kleng Nisch an de Fiels gehaen an d'Statu dragestallt hunn. Am Laf vun der Zäit ass do d'Pilgerplaz bei d'Léiffrächen entstan. 1936 gouf dunn déi aktuell Grott geschafen an eng hëlzen Mariestatu dragestallt. Allerhelljen 1947. Engem Keeler Meedchen um Wee bei d'Léiffrächen soll e bemol d'Muttergottes erschénge sinn. Déi Deeg duerno hätt sech dee Phänomen och a Presenz vun anere Kanner widderholl. Jiddefalls, déi Muttergotteserscheinungen zu Keel hu staark u Fatima a Portugal erënnert, wou 1917 dräi Hiertekanner och d'Maria soll erschénge sinn. Fir bei d'Grott vun der Léiffrächen ze kommen, muss ee laanscht déi siwe Statiounen vum Leidenswee Maria goen. An do soll en 10 Joer ale Jong an en 12 Joer aalt Meedchen tëscht Allerhelljen a Chrëschtdag eng sëllege Mol mat der Muttergottes a Kontakt gewiescht sinn. D'Kanner goufe getrennt gehéiert an allebéid beschreiwe si am Detail, wéi si d'Maria gesinn a vun hir Uerdere krut hätten. Sou wier d'Muttergottes och mol an enger Wollek opgedaucht oder hätt am Aascht vun engem Bam gestanen. Aus den deemolegen Zeitungsartikele geet ervir, datt d'Kanner an Trance gefall wieren, um Buedem louchen an hätte missen heem gedroe ginn, wou si vun Dokteren ënnersicht goufen. An der Zäitschrëft Ons Jongen heescht et. Der Zustrom der Schaulustigen nach Keil nimmt kein Ende. Hunderte von Autos, Tausende von Menschen an einem Tag sind keine Seltenheit. Bis jetzt mögen an die 30.000 Menschen dort passiert sein. Die Leute benehmen sich dermaßen undiszipliniert, dass die Mutter Gottes, wie die Kinder erklärten, sich bereits bei ihnen darüber beklagt habe. Während enger vun deenen Erscheinungen hätt d'Mutter Gottes d'Kanner beoptraagt, nieft der Grott eng Kapell ze bauen. E Schwäizer Geschäftsmann huet sech dozou bereet erkläert a sou e Bau eng 80 Meter vun de Léiffrächen ewech an 3 Deeg opriichte gelooss. Seng Iddi, och en Hotel do ze baue gouf allerdéngs net realiséiert, well d'Kierch, am Géigesaz zu Fatima a Lourdes, zu de Keelener Erscheinungen op Distanz gaangen ass. No 1947 gouf et duerno lues a lues méi roueg ëm d'Léiffrächen an de Pilgerrush huet nogelooss. Haut lieft nach eent vun den 3 Kanner, déi déi Erscheinungen haten. Déi Persoun bleift dobäi, dass si mat der Muttergottes a Kontakt stoung a mat hir geschwat huet. Si steet dozou a seet, dass dat geschitt ass, dass si dat erlieft huet an d'Muttergottes hinnen ëmmer erëm gesot huet, Bouss ze maachen an ze bieden. An deen, deen haut zu Keel bei d'Léiffrächen, déi och d'Schutzpatrounin vun de Mineuren ass, spadséiert, dee ka feststellen, dass hei d'Muttergottes weider veréiert gëtt.